ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naurnong man ang timurang tayo, tatang. Sapay awan oras kong aglaba. Ay, kahit mabalin matamang tangdan ka iti mangilaba anak ko. At damit ti kwartam. Di ba katasya ngay nga ta? Ada nga ta di ta balay da, tatang? Ay, jak sigurado. Ay, mabalin na tangdanam day jay. Iti kas jay nga edad na. Kit nagagitmat piman ngaglaba. Kasaritam tuman, tatang? Ay, nawaw. Si kalatan ati makisarita ken kuana. Tapno amom ti ibagbagam anak ko. Urayan yung arotin pa-deliver ko amakan. No kasta, nagpa-deliver ka man ay. When tapno saanan amasapol nga agluto tayo pay laeng. Amo yung nga awan ti oras kong agtrabaho. Tanagado ti pakakumikumak. No adat yung may ag-deliver, rumor kayo adagos. Awan ka di ti aramidan yung itana na? Awan matkit day balasang kaw. Adda ka di iparamid mo. Mabalan ka di at ang danan kayong aglaba. Naurnong ngaminan timurang mi. Katawan oras kong aglaba. Mabalin lata mo. Di kayat ko kat mano-mano apan aglaba. Ay won, mabalin. Nairwamak matkit di iti mano-mano apan aglaba. Agkuyog ta nga rudan. Ta isurok ti aramidam. Sumaruno akto, madam. Pakanagpay dagiti taraken ko. Ay nawaw, agawa ama, tama nga masapa man ang titudo na. Wen, madam, sumaruno akto adagos, apaman amalpas ti aramida. Sikamad ti lumabas, nanang. Mayat ti isam nyo Madlaw anaragsak kayo. Sa dino ti papanan nyo aya. Iti ayan tibak ng akalugaran tayo, anak ko. Na, apay, anya ti aramida nyo ijay. Agpalaba ka, no? Ni, itaman pay. Imay ijay balay, iti agsapa, anak ko. Addaman ti pakilabak. Isumat lagayam anaragsak kayo. Wen, tabak nang ti agpalaba. Sigurado nga itad na ti husto atangdan ko, anak ko. At damot laengen ti igatang ko kadagiti masapsapul ko. Bareng ananang, narigat matlaeng ti trabaho ngaglaba. Wen, makabannog matlaeng ngamaanusan. Pagyamanan kit di ta iti kastoy nga edad ko, ket addalat tamot ti agpalaba kanyak. Sige nga rod, nanang, agpatuloy kayon, tapno saan kayo amataktak. Agan-anad kayo ijay, Ninanang matyilim mabas bakit? Sa dino ka no ti papanan na? Mapan ka no makilaba. Ay nawaw, kabailan na pa ayatagla ba? Ninanang pa iti ko namlakay. Itikas dyan nga edad na? Asino ka no ayati agpalabakan ko na bakit? Tibak ng akalugaran tayo. No dagitibak ng akalugaran tayo. Sigurado nga dati washing machine da. Saan amarigatan ni nanang nga agalgal? Day talaang mangibalnaw kan mangispin ti aramiden na. Nalakamot kiti amaadal da kita bakit? Saan mata komplikado? Uray saan amakabasa ni nanang? Saan amarigatan? Basta isuro dalakit di kan ko ana. Nasayaat mo, may kayo adagos. Itay pa nga ororayon kayo. Ayan ti malabaan. Makita yo, dagita amurang. Dagita tilabaan niyo. Day talaang, ma'am. Ada pa'y ti inayon ko a karpet kan kortina. Irwar ko, inton madamdama. Sige. Igalgalyo na sayat dagita
Kayat ko tinadalos at trabaho, taadumat ti danom. Wan, ma'am, di kay madanagan. Panawan kayo pa'y nga rod, tairwar ko ti malabaan. Rugyan nyo matan ti manggalgal, ta isupay ti malpasyo. Mano-mano ba't ti panaglaban ni Tasya, anak ka? Ada ka di reklamo yo, tatang? Ay, nawaw. Handa mo ti washing machine, anak ko. Apaya di mo impausar ken ko, ana. Mano-mano tinagtulagan mi, tatang. Na, hindi ka lang masyanan ni Tidayjay abakad. Ni tatang mat, ada mo may tadatangdan na. Anya ko mati pakakonsensya ak no bilang kat matangdanan mat dayta. Wen, amok nga datitin mo a kwarta. Tado ti kwartam. Ngam itratom kumamat ana siya at di tao Ken may sa tatang, saan na nga ammo ti agbasa dayta bakit? Kasano no ipausar ko ti washing machine ken spinner kat maperdi na laeng? Mabalin mat nga isurom. Saan mat a komplikado dayta, anak ko? Kita magat na nakadutim palabam. Ay natatang, pang-asi man tadidak reng-rengan. Bayan yu laeng ni Nana Tasya ang mga ramid, kadagiti ipapaaramid ko kenkwana. Ado pa'y ti may deliver nga orders, iso adi kay manaktak dita. Dilata lang ti itad ko atangdan mo Nana Tasya. Nayunak iti duapak agatas. Nagadua dilata, Ma'am Elbe. Wen, no gatangem iti grocery store, nangina, magastusan ka. No itotal mo, sobra pa iti presyo dagita ag groceries, ngam titangdan mo kuma. Ay uwan. Okay la ang kanyak, ma'am. May mayat kit di atasaanan ang masapol nga agpasintro kami. Kukwa mo dagita, ikargamlangan iti sako. Ay agyaman aklaunay, ma'am. Nakasaysaya at kayo kanya. Mahawanan ti ado asao. Isakom kit din dagita, taagawid ka matan. Nagawid mat kaya man ni Tasya. Itay pa'y tatang, nalpas matan ti panaglabana. Kat, intan mo titangdan na. Ay nawaw, anya ti panagkitam kanyak tatang. Nalpasan inted kon. Mano nga itinted mo? Kwa? Mano? Nasurok, ngam titangdan na kumay ti may isang aldaw tatang. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta. Nagatumot nga minti impalaba mi siya bakay. Awan ti pagdanagan yo, tabinayadak mat ti serbisyo na. Uray adutin palabakken kwa na, nabayadan mat. Saan alibre? Naimbag ngal daw mo, ray may anak ka. Kastamat kin kananang. Di kamot dimagas dito'y balay idi kalman. Awan kayo mo nga main idilim mabasak. Ang mga nun na ira na alimabas ka idinapan ko sinukon dagiti ubing iti pagadalan, nanang. Kasta nga road anak ko. Ni, anya nga ita nakasupot nga imot yo. Dilata kun may sapak agatas para kadagiti apo ko. Ay nawaw, nagkapon dagita nanang. Iso ti inted tibak ng akalukaran tayaw, idinagpalaba kanyak. Gatas kandilata titangdan nyo, nanang. Wen, ado ti inted na, iso nga okay laeng. Tanugatangan tayo dita sentro, manginaan tayo mutlaeng anak ko. Saan asinsinan dagito'y adilata. Dilata dagitibak ng dagito'y anak ko. Di mayat nga roon taad-abas tuyo. Wen, ado ti inted na, iso nga ibingayak dagiti apo ko. Ay na, agyaman naklaunay nanang, tanalagip yu dagiti apo ko yung. Sige, panawan kayo biit ta ipapudot ko ti kape, nanang. Ay nawaw, nagaduagatas kandilata bakit? Inyag ni nanang dagit na lakay, para kano kadagit ni apo ko na. Sapay dilata tibak ng titaduma. Ay, amok anangina ti kastoy adilata no magatang iti grocery store. Iso kano titangdan na naglaba lakay. Isumot lagayam Ado kano nga rod ti intad tinakitangdanan na. Iso anaragsak mat unay ni nanang. Taadamot tan kabasto na. Nang tadpay kadagiti apo ko na. Nagado bakit?
Mangiprito ka man kit di, tapno maramanan mat dagiti anak mo ti inyag ni Lola da. Nayunam tati daduma, balunan da ije pagadanan. Areglado bakit? Lukatak ti do alata. Iso ti ipritok. Wen, pamigat tayo, ken balon dagiti ubing. Nay, hapay ngay. Kasla sa balim at ti angot ti delata nga inted da kininanang. Na, buot na tadagitoy. Ano talaga akastoy ti kargana? Ay, Remy bakit? Umay ka may man? Hapay ka di lakay. Basta umay ka. Adda ka di pare ko. Ay, kita ti karga ti delata nga inted da kininanang. Buot samot tinday ta. Ni, aywan nga paiso. Ay, anyangay dagita ng isit. Kasla saan mat anormal. Ay, kita ang mantilata lakay. Amangan mat no expired mat tinday ta. Mutoy mat lang ang tagatas. Takita at expiration date na. Expiration date. October 2024? Ni, uray da ito'y delata ba kay? January 2025 mat. Tinaisurat nga expiration date na. Ay nawaw, kat no July 2025 itan lakay. Ay, nabayag mat gaya man ang nag-expire da kita. Ay na, di mon iluto lakay. Day takit din ti pangalaan tayo iti sakit. Ninanang ngay, ang mga no kinanamutan ti dadumay jay. Mapanak labi iti ayan ni Nanang. Sapay saan nga amo ni Nanang dagita expiration date. Tadi na mat amo ti agbasa. Nanang! Nanang! Ay, apayan Remy, anak ko. Kaslabot at damang kamkamat kun ka. Kita man dagiti groceries nga inted tibak ng akalugaran tayo, idi pinaglabada kayo, Nanang. Adda iti silid ko, anak ko. Tila ang gatas, tilinukatak. Ti dilata, indulin ko. Tapno adda abastok no matutudaw. Ay nananang, di yun kanenda kita. Ay nawaw, apay kuma, sayang mat, nag-expired da kita nanang. Anya, agbubuutan ti dilata nga intedyo kada kami. Naimbaglaangan tanadlaw nila kay ko, iso asaan ko nga impakan kadagiti apo ko yung. No expired ti may sa produkto, delikado akanan nanang. Nang runakat nabayagan nag-expire, amangan no sakit ti maala tayo, no ipilit tayo akanan. Nay, pangipanam kadagita groceries bakit? Isublik itinangalaan ni Nanang. No kasta, expired amin ti inted da kininanang? Wala kay, gaputa saan makabasa di bakit? Inikandakit din iti expired groceries. Sus, nalabas mo ti kasta nga aramid dagi jay. Dayta nga rod lakay. Uray pobre tayo, kat saan tayo amang mangan iti agbubuot adilata. Ay, bak nang damag. Ngam no apay akas tapay laang ti aramidan da. No apay agundawayan da pay laang dagiti marigrigat akas kada tayo. Di da man la pinanunot a delikado day ta iti salon at tayo. Isublik dagiti expired adilata ken gatas nga intedyo ken ni Nanang ko, sir. Expired adilata ko nam. Wan, iso kanumot ti intedyo atangdan ni Nanang ko, idi may naglaba. Ay nawaw. Kunak ano kwarta ti inted ti anak ka. No kasta, di yu amo ti may papan iti day taabanag. Ay saan, naneng? Ay, kita at man ti expired nga ibagbagam. Dagita, sir. Idi pa'y napalabas atawon nga expired. Aywan nga agpaisa. Naglukon da nga elve. Dagita mo dagiti lako na ang nag-expire. Iso nga umay ko isubli, sir. Saan ngamin nga amo ni Nanang ko ti agbasa? No saan pa'y anangtad kadagiti apo ko na, di mi maamuan nga expired mat gaya man ti kankanan na. Naragsak launay ni Nanang ko. Tamakaraman kami iti dilata dagiti baknang ngem expired mat gayam ti intedyo. Ay na, pasensya kayon Remy balasan ko.
Diyan mo na ita. Ay, sukatak na kita dilata iti kwarta. Tapno adda ti kasukat ti mannog ni nanang yaw nga imay naglaba. Ay nawaw, apay nga adda dagitoy adilata dito'y salas, tatang. Insubli ni Remy itay. Ay nawaw, Apay mo't nga inikam jay bakit iti expired adilata. Dagitila akom na ita nag-expire saan ka de? Tatang. Ay na, di ka lang maputeng no makarma ka iti kastangar aramidam. Kaputa sana makabasa jay bakit gundawayam kitin. Kasano no kinan na nagita ket iso ti pagsakitan na. Ay sikan tumit lang ti mapabasol. Ti kunada, mabalin ka nupay dagita ora expired. Anya ang mabalin pa'y, ket no nabayagan na nag-expire dagita LV. Sikan tupay, di mo kaya ti mga niti expired. Oh, kita agnig negosyo ka, ngem kasta ti aramid mo. Inuulit mo man ang tinaramid mo iti bakit ababaunan tayo iti. Itapay laang agbutang ka na nakaw. Saan abay may sa ti aldaw? Ay, daytoy laang man ang ti order. Kasano dayto yan? Manmanulaang ang ti gumatgatang kanyak. Apay, anyat mapaspasabak. Manmanulaang ang ti agur order kanyak, tatang. Kitaan nyo kat ado pa'y tilakok di ta istante. Kahit, dagiti ngay sigo na customer ma. Adan samatan sa bali a supplier da. Sana na siyak ti pagur-orderan da. Kasta talaga ti biyag. Sana ka na yun, katswerte ka. Kasano nga taday tan tatang. Adaman ang sumangpat into no may alawas kat saan pa'y anaibos tilakok. Dahil tati magbagakanak ka. Saan na mabindisyonan ti negosyo no adda ti badbad dekam apada matao. Diya ko na mo ti aramidik, tatang. Pangalaak ngayon iti kwarta no awan ti agorder kanyak. Iso nga ita, agpanunot ka na imbag. Di mo gundawayan dagiti marigrigat a kalugaran. Ay, nawaw! Di mo gundawayan ti padam a tao, tapno bindisyonan na ka ti apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.